Urapi si di pappasanna arunna Tana Ogi riolo, ya. Makkeda arunna Tana Ogi riolo, Andi Palloge Pettanaba. Ya, jadi saya selalu terkesan dengan pesan beliau. Makkedai Andi Palloge, ko mabbene ko mallakkai ko, eppa sipa aja mupusipai. Ya, ya, terutama to mabbenewe, mallakkaiye. Ya. Terutama buranewe, lebih piha makkunraie. Adanna Andi Palloge Pettanaba. Aga nomor siddi? Aja nasa to mallibinengengnge. Beta, sarjana pendidikan Islam. Zaujata, kama khalaqallahu subhanahu wa ta'ala, Andi Burhan Kallo, sarjana ekonomi. Zauja wa ja'ala bainahuma mawaddata wa rahmah. Ahlan wa sahlan wa marhaban bi qudumikum. Alhamdulillah wa syukrulillah. Pertama-tama, marilah kita senantiasa memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyewe essoewe, iye wettu mabbarakkae, pada engkaki sipakario, pada engkaki sipakarennu, menyaksikangi secara langsung duae to malebbita pengantin baru, alena Ibu Kartini, S.Pd.I., mendapatkan alena to malebbita Andi Burhan, sarjana ekonomi. Marilah kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuarei allibinengenna ro napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nancaji rumah tanggana sakinah, mawaddah, warahmah. Makkedai adanna lontarae, mamuare allibinengenna malampei tassitula. Mamuare allibinengenna siweppurengngi pakkaju sero. Mamuare allibinengenna sittai poleang bua-bua jali, makkotoparo accule-cule topajinna, insyaallah. To malebbiku hadirin, yang pertama-tama saya mewakili keluarga besar mempelai wanita mengucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bi qudumikum. Selamat datang sininna to pole malebbiki, baik dari bumi Nene Mallomo Sidrap, Larumpu, maupun bumi to Sogenae, Wela, Sappa dan Belawa pada umumnya. Mudah-mudahan tiba di tempat ini dengan penuh kegembiraan, penuh kebahagiaan, dan insya Allah nanti pada saatnya kita tiba di tempat kita masing-masing, diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoparo napappalai lima penalua dampenna. Sumpulolona iya maneng botting makkunraie. Engka maneng kajajiang ri pallawangeng alebbiretta maneng. Baik ucapan, perbuatan, apapun bentuknya. Makkeda toroloe, mappammula sue-sue limanna, ukka-ukka timunna, leppa-leppa lilana, sue-sue limanna, apapun, jongka-jongka ajena, de nasicoco sibawa tradisitta, budayata, de nasicoco sibawa hobbitta. Saya mewakili keluarga besar mempelai wanita mengucapkan permohonan maaf, taddampengengngi maega-maega. Yang sempurna dan paripurna hanya Qadir Rabbul Jalil, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-tadbir. Al-insanu mahallul khata'i wan nisyan. Iyaro di rupa tauwe maddencanami, yang menentukan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. To malebbiku hadir, saya kembali kepada dua to malebbita, alena Ibu Kartini sibawa Pak Andi Burhan. Mappammula iwenni, setelah ijab kabul, sudah resmi menjadi pasangan suami istri. Makkeda bicara ogina botting paru. Ya. Eko botting paru tauwe naseng toroloe malunra. Ya, aga naseng elonna toroloe sisoco nasengnge arae kullu jadidatin lazzah. Ye manenna barue malunra maneng. Ya, eko engka baru dena malunra, berarti tu engka kosrete kabelana. Jadi to malebbiku hadir, karena baru pernikahan ini menurut konsep Nabi salah satu cara untuk mendapatkan kesempurnaan hidup. Ya. Aga naseng toroloe, narekko engkana benena tauwe, ya, engka lakkenna tauwe, makkeda toroloe, liwu burasa. Ya. Liwu burasa. Mage burasae? Itu burasae biasa dua, sioppangeng. Burasae wasa sumpang tanda botting parue. Burasae. Nah, itellani botting parue, liwu burasa. Ya. De nengka nasarang, ekko tu sibamoi. Ya apa ko janda? Janda pale balo cinra atau anak dara kallolo, liwu aga senna. Leppe-leppe, alalena bangi mabbe. Paling-paling asulappe bisa pena, nah, misalnya. Jadi, alena ro Andi Burang, insya Allah, pajani liwu leppa-leppa si, pajani, paja si. Paja si, insya Allah, liwu burasa. Ya. Sininna to malebbi ke, hadirana pada bitta, iza tazawwajal abdu. Ekko mabbenei mallakkaiwi siddie tau, naseng Nabitta, ekko kawinni purani kawing siddie tau, faqad istakmala nisfuddin. Sukkuni tu agamana. Jadi tania bawang atuwongnge ko lino sukku ko tu pura mabbene, pura mallakkai, amo agamae maccetto sukku. Falyattaqillaha fi nisfil baqi, naseng Nabitta. Supaya agamata sempurna, nasaba ero nikah itu separuh, sipolo, aga pasukkui ero sipoloe, falyattaqillaha fi nisfil baqi. Makkeda Nabitta, supaya sukkui sempurna utuh, maka etauno ri Puang Allah Ta'ala, etauno ri Puang Allah Ta'ala, sukkuni tu agamamu. Jaji, ko engkana beneta, engkana lakkaitta, kemudian massempajang toni, metoni ri Puang Allah Ta'ala, sukkuni. Jaji, ko engka tau namo maga agamana, namo maga passempajanna, pappuasana, ko degaga benena, degaga lakkena, tettai sipue. Ya. Sininna to malebbi ke hadir, dalam kesempatan yang singkat ini, saya akan sampaikan model-model keluarga dalam Al-Quran. Mudah-mudahan ya matu model ewe kita bisa meniru salah satu dari model yang diterangkan Al-Quran, maka dero to mallaibinengang itu tidak semuanya berbahagia. Ya, nasengnge Puang Allah Ta'ala. Deni yang manenna to mabbene mallakkaie bahagia. Engka to mengalami yang namanya kerikil-kerikil tajam. Ino rampengnge perlu irampeki supaya irissengngi tega rumah tangga makessing, tega rumah tangga dena makessing atau makkadaki maja. Makkeda Puang Allah Ta'ala ko Korang malebbi e, Suratu An-Nur ayat 26, "Al-habisatu lil habisin, wal habisuna lil habisat," ya. "Wat tayyibatu lit tayyibin, wat tayyibuna lit tayyibat." Aga bettuanna iya, makkeda Puang Allah Ta'ala, iyaro kaminang makessing, yang paling ideal, ekko makessingngi benewe, makessing ti lakkaiye. Ya. Ekko masalai benewe, biasa to masalah lakkaiye. Begitu pun sebaliknya. Itu yang paling ideal. Tapi ternyata naseng Puang Allah Ta'ala, ko ayat lainnya, tidak demikian. Ada pasangan dalam Al-Quran, lewat kessinna, lewat kessinna buranewe, lewat to sijana makkunraie. Engka to kebalikanna, lewat kessinna makkunraie, lewat to sisalana buranewe. Ternyata ada empat rupa naseng Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, engka rumah tangga naseng Puang Allah Ta'ala ko Korangnge, iyanaritu zaujun salih wa zaujatun salihah. Lakkainna sayya, zaujun sayyi'ah wa zaujatun sayyi'ah. Lakkainna masalah, benena masalah. Lakkainna amporo, benena dega karu-karuang. Maksudnya, dua-duanya sama, pada-pada. Nah, niga bangsana ero naseng Puang Allah Ta'ala? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab." Latu capan. Niga keluarga ero mappakkoro maja maneng, lakkai maja, bene maja, keluargana Abu Lahab, Abdul Uzza, amurena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tania ba lakkai maja, namo benewe lewat-lewat to. Narampe Puang Allah Ta'ala rojana benena, "Wamra'atuhu hammalatal hatab." Benena ero Abu Lahab tuli lele mappitnah, massara dasi, tuli lele terriangngi jana agama sellengnge, jana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama model, aja gaga macceriwi, zaujun sayyi'ah wa zaujatun sayyi'ah. Bene lakkai pada-pada modele'na, massiddi patapu, degaga makessing, degaga makanja. Engka tu rumah tangga makkoro, itanga-tanga lakkaina, wuh, kasara apa? Benena, wuh, kalasi pa. Ya, contoh. Ya, tapi mudah-mudahan degaga mappakkoro. Yang kedua, naseng Puang Allah Ta'ala, ada juga rumah tangga adalah zaujun salih wa zaujatun sayyi'ah. Engka naseng Puang Allah Ta'ala rumah tangga lakkainna makessing, benena maja. Niga contohna? Adalah keluargana Nabi Nuh sibawa Nabi Lut Nabi lakkenna, suro lakkenna, ternyata benena naseng Puang Taala hanata, wanita pengkhianat. Alena sibali lakkenna, alena dukungi kapere'e untuk menghancurkan perjuangan suaminya. Ini adalah istri hanata, pengkhianat naseng Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, engka to naseng Puang Allah Ta'ala rumah tangga, iyanaritu kebalikannya ronnange. Ya. Zaujun sayyi'ah wa zaujatun salihah. Ya. Lakkenna kapere, benena to mateppe. Niga na ero? Keluarga Firaun. Iyaro Firaun punnana, punggawana kapere'e, iya tosi benena makkunrai mateppe tella Asia bin Muzahim. Jadi engka tu rumah tangga makkoro, lakkenna paboto, lakkenna parinung, lakkenna maja sipa, tapi ternyata benena adalah wanita soleh. Yang terakhir, teman lebih keke hadir. Yang keempat, inilah yang paling utama. Ada yang disebut Ya, yang keempat terakhir, zaujun salih wa zaujatun salihah. Ya, lakkai makessing, bene makessing. Ina termasuk keluargana Nabi Ibrahim, keluargana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakkai makanja, insya Allah pada Andi Burhan, benewe makessing pada Ibu Kartini. Insya Allah, ini ya nasengnge akorang malebbi'e, iyanaritu, "Rabbana hab lana min azwajina." Nah, ini adalah paddoangenna narekko siruntu'i benewe lakkai makanja, "Rabbana hab lana min azwajina," werekka Puang ri beneta, pasangatta, "zurriyatina," wija-wijatta, "qurrata a'yun," menjadi buana atie, cayyana matae, "waj'alna lil muttaqina imama," mancaji imakki ri to mateppe'e. Itala imang contoh, makanja sipa'na lakkaie, makanja topa sipa'na benewe. Ini namanya iman. Imangngi buranewe, makmungngi makkunraie. Sininna to malebbi keke hadir. Yang paling terakhir, ya, yang paling terakhir, saya kurang di pappasanna Arunna Tana Ogi riolo, ya. Makkeda Arunna Tana Ogi riolo, Andi Palloge Pettanaba, ya. Jadi saya selalu terkesan dengan pesan beliau. Makkedai Andi Palloge, ko mabbene ko, mallakkai ko, eppa sipa aja mupusipai, ya. Jadi terutama to mabbenewe, mallakkaie, ya. Terutama buranewe, lebbi piha makkunraie, adanna Andi Palloge Pettanaba. Aga nomoro siddi? Aja nasa to mallibinengengnge gaga massipa tau sogi. Italai massipa tau sogi, tallewa bellona, depa nulle lakkaie meloni ipake, depa nawedding ipake meni appunnangi. Ini namanya massipa tau sogi. Adanna Andi Palloge Pettanaba. Yang kedua, aja gaga to mallibinengeng massipa arung, siparenta-parenta, sipota-puata. Yang ketiga, aja gaga massipa anak-anak, cedde-cedde magellisi, cedde-cedde macaisi, mappotiasi, magasi, massuppesi. Yang terakhir, aja gaga massipa olokolo. Olokoloe de gaga otakna, de gaga pikirannya, napassumi napake. Cedde-cedde makkiddasi pada nyarengnge, mattokkasi pada nyarengnge, makkareasi pada coki, matoasi mabokkasi pada asue, aja gaga massipa olokolo. Massipa aga ki pale? Massipa tau. Italai massipa tau, malilu sipakainga, mainga pi napaja, rebba sipatokko, tokko pi napaja, mali siparappe, bua pada menrung, mali tassibetta. Nah, ini adalah ungkapan falsafah tomatoatta Ogie. Kita berdoa kepada Allah. Allahumma shalli ala Muhammad ya Karim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama bainakuma fi khair wa afiyati wa salamah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi taufiq was sa'adah. Wa birida wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.